Mae'r llun mor bwysig i'r Cymru. Mae'r atgofion yn hyfryd. Mae Sain Ffagan, amgueddfa Werin Cymru yn drysor cenedlaethol. Mae'n rhywbeth special yn ydy. Yn gartref i gasgliad o bron i 100 o adeiladau hanesyddol. Mae hanes yn dod mas o bob twll bach a chornel. A dros 400,000 o eitemau. Mae bob gwrthrych yn adlewyrchu stori'r bobl. Sy'n denu 600,000 ohono ni yno bob blwyddyn. Mae'r plant sydd yn dod, maen nhw'n dwlu am y lle. Amgueddfa y bobl ydy hon. Hanes go iawn, hanes y gweithwyr, y pobl bach. Dwi ti ddim jyst yn darllen e mewn llyfr, ti'n gallu gweld o. Ond tu ôl i'r wyneb cyhoeddus, mae yna waith caled Very smelly. a llafur cariad You need a lot of patience. sy'n gwarchod pob sgriw a styllen. O, mae hwnna'n pwyso bach. Look, all y menod. Ac mae Sain Ffagan am rannu ei chyfrinachau. Oh, waw. Fi gyda gweld o'r blaen. Y straeon sy'n rhoi cig a gwaed ar ein trysorau traddodiadol a chyfoes. Mae'na bethau sydd yn aros am ei 15 minutes of fame fel ddedodd Andy Warhol. Yr hen sgiliau sy'n dod â bywyd newydd. So we're trying to save as much of this as possible and repair it as best we can. Wneud gwaith sydd eisiau wneud, ddim byd arall. A'r angerdd sy'n diogelu'r gorffennol ar gyfer y dyfodol. Na'r bai, a then try. Gyda mynediad i bob ran o'r safle, Dwi'n methu aros i pobl cael gweld. dyma gipolwg unigryw tu ôl i ddrysau Sain Ffagan. Hanes i chi'n gael fan hyn, Sain Ffagan, mae fe... Beth dwi'n galw'r hanes go iawn. Hanes y gweithwyr, y ffermwyr, y crefftwyr, y pobl bach. Unwaith mae crefftau fel un yn marw, gellid i ddim gael nhw nôl, achos allai di ddim dysgu rhywbeth fel hwn o'r llyfr. Teimlo'r pren, a fel ydych chi'n cyffwrdd e, chi'n gweld ffordd mae'n gweithio, mae'n anodd i esbonio, rili, dyma. Mae pob par wi'n wneud wedi dod o profiad cynrifoedd o glocswyr a nhw sydd wedi set o pob dim allan y ffordd mae'n cael ei wneud. Wel, awn i'n un ar bwmseg gwed pan ysyn ni at enghraifft. Grefft o weithio clocs. Dechreuais i dymed gyda'n had o weithio waith sar, ond fe wyddwch dyw tad a ma bys yn tynnu'n dda. Mae lot o hanes o clogs. Y gair sabotage, y sabo, sef clogs yn Ffrainc. Pan oedden nhw'n gweithio ar ffermdau, a dethon nhw y peiriannau mewn, beth wnaethon nhw y gweithwyr oedd cymryd eu sabo off, a taflu nhw mewn i'r peiriannau, i tolu nhw. Sabotage. Mae'r adeilad, does dim lot o hanes fel sydd wedi yn yr ysgol neu Cilywent neu ffermwydd eraill. Ond beth dwi'n wneud sy'n mwy special falle. Mae'r gwaith adfer yn parhau ar yr hen dŵr cloc ar ben stablau'r castell, wedi degawdau o wynt a glaw achosi iddo bwyso'n beryglus. 145 by... Wrth ddatgymalu'r strwythur, mae'r seiri coed Tom a Ben wedi darganfod ôl llaw gweithiwr arall fe wrth i'n trwsio'r tŵr bron i ganrif yn ôl. I can't quite figure out the name. I want to say something like plumber. Felly, mae angen gwaith ditectif mwyn darganfod mwy am y person tu ôl i'r llofnod. Hi, Sean, are you okay?
We've got this census record from 1901. Somebody called Francis Connet, 23 years old, and it says he's a plumber. When we uncovered it, we wasn't sure if his surname was Plumber. Sy'n byd gwell na trio dod o hyd I hanes pobl gorffennol, fel dod â jics at ei gilydd mewn ffordd. Francis then died on the 23rd of January 1953. Yeah. You would have actually seen the museum open. Yeah. So in 1948. He probably walked his family and children around the site, and it would have been quite a proud moment for him to say, look, I worked on that clock tower, you know. Mae'n gret gallu rhannu'r gwybodaeth yma 'da'r bechgyn, achos chi'n teimlo bod chi'n dod I nabod y pobl. Someone could be doing that to us in 100 well, years. Exactly. It could be similar thing, because we're going to put our signature on it anyway. So ni'n licio meddwl bod pobl yn mynd I ddarganfod falle pwy oedd Ben a Tom. Gobeithio wir bod pobl yn parhau I wneud hyn. Mae Ysgol Maestir wedi cael ei gwagio, mwyn rhoi cot ffres o baint ym mhobman a thrwsio'r dodrefn. Mae'n waith sy'n galw ar arbenigedd sawl adran, a tu fas i'r safle, boes y ffarm sy'n bia hi. Ni'n neud yn bach o waith plygu cloddiau yma. Mae wedi tyddyn bach yn wyllt, wedi cael ei gadw fel claw. Mae mynd I goleio'r adeilad lan, a byddwch chi'n galw bydd lot yn wyllt. Ni'n treial wneud nhw yn y steil o'r le mae'r adeilad wedi dod o, so achos mae hwn wedi dod o Sir Aberteifi. Ni'n treial plygu'r cloddiau I siwto'r adeilad. This is quite an easy hedge. You know, you get into the really thick thorn hedges. It's very therapeutic, mine, especially on a nice day. Yep. Ni'n plygu hwn nawr I trio gael yr lein yr claw I ddod, bod e'n dod yn dilyn yr sowdl y claw de, fel bod e'n cadw i'r siap. Mae lot o waith wrth y cloddiau yma, a ni'n neud rhywfaint o nhw â llaw, a ni'n neud rhywfaint gyda peiriant. Mae rhaid lot o'r gwaith ma I gael I wneud dros y gaead cyn bod adar yn dechrau nythu a bethau wedyn, mae rhaid ni adael I wedyn. Stwff mwyaf trwchus, byddwn ni'n tynnu hwnnw mas fel cotan, ni wedi torri peth a wedyn bydd y rest o'n ag byddwn ni'n rhoi trwy chipper le mae mannau glib, ni'n rhoi dan le ni'n bwydo'r gwartheg. So mae digon o ddefnydd ar y safle yma i'r chip de. Mae jyst yn bach o waith cymennu lan dan ni nawr, byddwn ni'n codi hwnna I gyd a mynd ag o yma. Bydd e'n edrych yn neis yn y gwanwyn nawr y dail arno fe, a wedyn gobeithio bydd ddim eisiau ni edrych arno fe am 5 mlynedd I 10 mlynedd to. Gyda dim ond pythefnos cyn bod y plant yn heidio nôl, mae'r gwaith cadwraeth ar eitemau mewnol yr ysgol yn prysuro. This is from the porch, so it gets quite a lot of damp air coming in there. So this is car metal polish. It's like a form of toothpaste, really. You can just work across the surface. You need a lot of patience. And it certainly won't be the last time that we're treating this. Yn y gweithdy drws nesa, dodrefn pren yr ysgol sy'n cael sylw. A rhyw adeg mae deryn bach wedi mynd mewn i'r ysgol a gadael anreg bach hwnna. Ond falle beth sy'n fwy bwysig yw'r gwaith peintiedig yma, gwaith lliw ar y cwnteri yma. Mae yna hôl man golledion, a mae eisiau wneud yn siŵr bod ni'n cryfhau yr haenen o baint. I fi, mae traul a'r hanes bob gwrthrych yn dweud stori ac yn adlewyrchu stori'r bobl.
Mae ysgolion yn dod at Sain Ffagan yn rheolaidd a dwylo bach wedi bod yn trial gweithio rhain dros y blynydde. Wy'n rhoi'r haenen yma o toddydd ar y mannau gwan. Yr amcan yw cadw gymaint o'r greiddiol a sy'n bosib mor agos allwn ni I olwg sylfaenol y gwrthrych. Mae'r gwaith yma yn digwydd gyhyd. Fydd hwn yn ddigon nawr I goroesi am rhai blynydde. Mae'r gwrthrychau a'r casgliadau yn dod dipyn ac yn beth trwy'r gweithdy. Rwy'n gweld y safle trwy'r gwaith yr ystafell yma I wedi gwir. Mae amgueddfa Sain Ffagan yn gartref naturiol i'r to gwell traddodiadol. Mae yna 8 ohonyn nhw I gyd, yn dod o bob cwr o'n gwlad, a'r hynaf yn dyddio nôl i'r unfed ganrif ar 15. Mae'r to gwellt yn fferm Kennigston yn cael ei atgyweirio a'i adnewyddu gan gwmni arbenigol o ddyfnaint. Going to get some of this moss out just by raking it over. Birds come along, they'll drop seeds, trees will grow out of it. It's like so, but yeah, it's just keeping the maintenance up of it. The thatch on here, this will last for 25 to 30 years. Mae gwaith yn cael ei wneud ar Skidmore Street Lydan hefyd, sydd ochr castell y safle. Adeilad oedd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer cadw cnydau. This reed would have been used for thatching for thousands of years. It would have been the material that would have been available before straw. The water just drips off of the ends. So when you go into the roof a little bit, you can see it's quite dry, and that's what keeps the water out. Mae'r technegau a mae'r offer mae'r crefftwyr yn ddefnyddio union yr un math a ddefnyddwyd gan y crefftwyr gwreiddiol. Kennigston is my favourite house to work on here. The inside is stunning with the woven thatch inside the roof. Mae'r matiau gwellt yma wedi cael ei plethu mewn ddull arbennig. Dim ond yn neorllewin Cymru ac ynysoedd yr Orkneys, mae'r math yma o fatiau'n cael ei defnyddio. Fasa wedi cymryd wythnosau o waith i'r crefftwr. Mae'n bwysig bod y gwaith yn cael ei wneud. Mae rhaid i ogelu'r adeilad yma ar gyfer ddegawdau a ganrifoedd I ddod. Mae gen I ddyletswydd, dweud y gwir, o ran rhoi cyfle I bobl ddweud eu stori yn eu geiriau hunain. Mae bobl yn dueddol o feddwl am amgueddfeydd fel llefydd sydd ynghlwm gyda'r gorffennol, ond dweud y gwir, mae casglu deunydd cyfoes ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol yn rhan mawr iawn o'r gwaith yn bob amgueddfa, dweud y gwir. Be sydd gen ni yn fan hyn ydy eitemau sydd wedi cael eu casglu yn sgil ac yn ystod crisis Covid-19, y stori fwyaf ers yr arafel byd. Os wyt ti'n casglu yn y foment, wyt ti'n cael dystiolaeth amrwd, ti'n cael dystiolaeth llygad dist, a ti'n cael dystiolaeth onest iawn hefyd. Fel cam 1, mi nathon ni wneud holiadur digidol, oedd yna 24 cwestiwn yn gofyn I bobl ymelaethu ar eu bywydau yn ystod y crisis. Dyn ni hefyd wedi gofyn I bobl feddwl am wrthrychau sy'n amlygu eu profiadau nhw o Covid, be fydde hynny.
Fan hyn, mae yna enfys adden ar gyfer drws neu ffenest. A fel ydych chi'n gweld, da ni eisoes wedi rhifo hwn. Pob gwrthrych yn cael rhif unigryw, a dyma'r unig rif yma sydd yn bodoli yn yr amgueddfa genedlaethol. I lawer y bobl, mae creu yn rhyw fath o fyfyrdod. Oedd yr enfys, wrth gwrs, wedi dod yn symbol emosiynol iawn, doedd? Cerig gyda negeseuon a symboliau. Mae yna filoedd ar rhain o gwmpas Caerdydd, bobl yn addurno nhw. Artist o Abertawe, Carys Evans, mae gen i hi studio, ond oedd o'm hell o'i chartref hi, ddim yn gallu cyrraedd. Felly, be fydd hi'n neud, a ddi'n rhannu'r rhain ar Twitter bob dydd, oedd hi'n peintio toilet rolls yn ei chartref, adar ac anifeiliaid bach ar rhain. A dyn ni gyd yn cofio, wrth gwrs, yn arwydd y cad pellach os oedd y panic buying, bobl yn poeni, bod am ddigon o toilet rolls o bobl yn mynd yn hyrt. Mor hyfryd ydy'r creiriau yma, mae fwy pwerus pan mae gen i ti eiriau yr unigolyn. Oedden ni wedi gobeithio cael tua 300 o ymatebion a gathon ni dros 1000, bydd yn Gymraeg a'r Saesneg. Maen nhw'n amrwd iawn, mae bobl wedi dinoethi eu hunain. Stori nyrs o'r enw Rachel. The poignancy of being part of the line-up of staff along the ward to say goodbye. As the undertaker wheeled the deceased patients past, will always stay with me, as we knew we wouldn't be able to attend their funerals due to restrictions. Mae wedi dod ar holl beth yn fyw iawn i ni. Yn fregus ac ansicr, fe griais pan glywais y newyddion bod y clo am gael ei osod arnom. Rwy wedi colli stôn a hanner o bwysau oherwydd y gofid o ymdopi gyda'r anghenion fy mab a'n abal. Gyda prosiect fel hyn ar gyfer y dyfodol, mi fyddwn ni wedi wneud un gwaith. Platfform ydyn ni i straeon bobl, i fynd tu ôl y penawdau yn y papurau newydd, i bobl lli dweud beth oedd o fel ar lawr gwlad yn ystod y crisis. Good to go, mate, yeah? Yep. Dechrau roi'r darnau jigsaw pren yn ôl at ei gilydd i'r dasg heddi, a chodi strwythyr yr hen dŵr cloc unwaith eto ar ôl wythnosau o waith paratoi. Today we're at the point where we're ready to put the cupola in, which houses the bell. First thing you've got to do is put our signatures down. Mae'n draddodiad i adael neges i'w darganfod gan weithwyr y dyfodol. Ond bu bron i hanes Francis Connet o 1927 gael ei golli bore yma. We were on break when we come back and Joe had, obviously he's not seen the signatures and we just caught him in time before he painted. Luckily we haven't lost the history, so we'll just add to it now. Ers darganfod hanes Francis, oedd hefyd yn aelod o'r staff yn Sain Ffagan, mae'r bois wedi bod yn ysu i adael ei marc nhw ar y tŵr. Who's to say that in another 100 years' time, whoever's working here, and they uncover the same, it's a little time capsule, and we're part of that, so it's amazing, yeah. Right, so we're going to swing him. Tra bo'r seiri yn mynd at y gwaith o osod y cupola pren. 43 yn y canol. Yeah. Islaw mae'r peintwyr Joe ac Isaac yn paratoi ar gyfer y jobyn manwl o beintio rhifau ar wyneb y cloc. Rhaid cael y llinell yn iawn, mae popeth yn mynd mas o'r lle wedyn. No pressure, no. So, trial cael y doi bit na fe, ar y lein na fyna. Agos? Yeah, that's perfect, yeah. So, mae hwn eitha tricky nawr. Neud y siŵr bod ti'n cael y pensil marks dros o'r chalc I gyd. It's more striking than I've ever done. Right, barod? Yeah. Tynnu hwnni off yn slo bach. Moment of truth bydd e nawr. Oh, I don't know. Na'r boi. Oh, lovely. Gles iawn. Paint o numbers mewn nawr. Yeah. Na fe. Cwpl o oriau ar hwnna nawr. A gobeithio bydd y cot gyntaf wedi gorffen wedyn. Yeah. Unwaith bydd yr ail cot arno,
edges yn spot on. Y dwylo nôl arno bydd e'n special. Nôl ar y lefel uchaf. Wedi awr o lifio, llyfnio, cnocio a gwthio. That looks good, brilliant. O'r diwedd mae'r capowla pren nôl yn ei le. Yep, there you go. Let's just double check this. That's good. A lot more level than it was anyway. Seeing it go from a real bad sorry state to now how it would have been back in 1927 when the guys worked on it. You know, it's kind of like doing their work justice as well, you know, so yeah, it's brilliant. And looking forward to put the bell back, the dome, the weather vane as well. Yeah, it'd be good to see it all finally back together. Roedd codi tai parod, neu prefabs, yn ffordd gyflym o ddarparu cartrefi wedi dinistyr yr ail ryfel byd. Cafodd dros 100,000 ei hadeiladu ym Mhrydain mewn llai na 2 flynedd. Roedd yr ardd yn rhan bwysig o'r cynllun, fel y gallai'r perchnogion dyfu eu bwyd eu hunain yn ystod y blynyddoedd llwm ar ôl y rhyfel. Ac fel yr adeiladau, mae staff yr amgueddfa yn gwneud yn siŵr bod tyfiant yn y gerddi yn union fel y gwreiddiol. So, os dwi'n wneud yn wych, ti'n gallu plannu'r tatws? Ie, dim problem. Mae pridd yn edrych yn dda iawn, Juliet. Mae'n hyfryd, ie. Ie, perffaith. Fel amgueddfa ar y gerddi, mae casgliadau o hadau ac hefyd mae casgliadau o tatws. So rhaid ni plannu nhw bob blwyddyn mwyn cael tatws i plannu y blwyddyn nesaf. Dwi'n plannu y champion? Ie, champion yw yw e. Roedd ffarmiau yn tyfu nhw yn Iwerddon ar ôl y potato blight. Mae champion yn tatws heritage, dyn ni ddim yn gallu prynu nhw yn y siop. Fel amgueddfa, mae'n bwysig i ni cadw mathau fel hyn yn fyw. A rhaid iddyn nhw aros ar y safle, dyn ni ddim yn gallu mynd adre gyda nhw. I gwneud yn siŵr bod unrhyw heintiau yn aros yma a ddim yn mynd tu allan. Champion. Roedd Ceri yn fy darlithu yn y coleg. So dwi wedi nabod Ceri ers 20 mlynedd, dwi'n credu. Siwr o fod, 20 neu mwy. Mae hi wedi dysgu fi popeth dwi'n gwybod am gaddio, ac mae hi'n wastad yn gwenu. Mae hi'n lot o hwyl. Bydd rhain yn tyfu yn gyflym nawr, achos mae tywydd yn braf, a mae pridd yn gynnes 2 wythnos. Ie, siwr fod. 2 wythnos byddwn ni'n gweld nhw. O, roi. Juliet. Gin and tonic bach.